Olá, minis! Tudu dretu ku nhos? N ta spera sta tudu dretu. N sa ta odja na un otu kamera gosi, N sta li sen Feliz sábadu, uma boa semana, sima N gosta fla. Nu sta na live na diferentes países, diferentes horários. Então, é, uns é pa nu dizeja feliz sábadu, otus é pa nu dizeja boa semana já. Mas seja bem-vindo, independentemente de onde que está, que horário que está, abo ki sta li ku nos, bo é bem-vindo. E també é bem-vindo quem que ainda ka txiga. Então, já é um tarefa que eu sabe que não gosta pidi li de que de marca pros amigos. Meninos, mais um vez, N ta agradece nhos presença, né? N ta agradece nhos audiência de estar ali junto com nós, de junto não somente para não bem conversa, eh, eh, temas respectivos à música, a Cabo Verde, mas também para no bem adora nome de nosso Deus. No sana, ainda tem lugares que no sana santo dia, então é, é, é um momento que no, é um privilégio de termina sábado com acima, tá louva nome de Deus, tá engrandece nosso Deus. Então, mais um vez, tá falando, seja bem-vindo, tchau é quem que está ali com nós já, Eric Eurico Pereira está ali falando boa noite, irmãos em Cristo. Boa noite, Eurico. Seja bem-vindo. Samuel também seja bem-vindo. Melinda, boa tarde, Melinda, sempre com nós ali. Boa tarde, Melinda. Boa tarde. Ainda está feliz sábado, então, né? Está boa tarde, ainda está feliz sábado. Silvia também com nós ali. Um mês vai esse próprio, Silvia. Boas horas, um feliz sábado. Isso aí. É, quem é mais? Graciete Silva. Graciete Silva, então já está boa semana, né, Graciete Silva? Já está de noite, boa noite, então boa semana. Samuel, é boa noite, isso aí. Silvia Fernandes, Manos, minha, minha mano Elias Lopes, Neuza Semedo, David Correia, isso, nós bata marca, ministro. Nós marca, nós marca meus amigos, para que de junto no bem, uh, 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 não somente Pasa momentus gostozu li nes fin di tardi ou nes noiti pa alguns, mas tanbe pa di djuntu pa nu ben louva nomi di nos Deus. Vinga Cabral, feliz sábado. Angela Barros, boa tarde, Estados Unidos, exatamente. Ó, faze o seguinte, Angela dja danu ideia li, dexa-nu sabe di undi ku sa ta sisti, tá? Si bo é primeru bes ki bu sa ta sisti, dexa-nu sabe i di undi tanbe ki bu sta. Marques Carlos sempre ku nos li tambe boa boa pa tudo nhos um final de tarde abençoado exatamente cheio de bênção pa nós tudo Ed Guerreiro fla sábado feliz feliz sábado Ed Guerreiro que estava que participa junto com nós li já é, na, na episódio anterior Minis nhos bata marca nhos marca nhos amigos Graciete fla sa na França isso aí ó Aí um cozinha de França não entende, ka txeu go, mas pronto. Pelo menos bonjour, bonsoir, que a senhora não tá falando. Exatamente. Ionalda, boa tarde. Isso, é que está naquele lugar lá que nunca se fala. Exatamente, aquele próprio, aquele lugar lá. Meninos, nós marca meus amigos, que não esquece de compartilhar esse live, tá? Sima N fla nhos sábadu pasadu, é fundamental, é super di, mon ta fla un super ajuda ki bu ta da-nu di spandi ou di alarga nos alkansis pa mundu interu. Nton, ora ki bu ta konpartilha, bu ta djuda sima a expõe nos trabadju ki é fomenta músicas de Cabo Verde, promove, aliás, músicas de Cabo Verde, artistas cabo-verdianos, independentemente de onde que está, ou dentro de Cabo Verde ou na diáspora. Então, ajudando a expandir isso, ajudando a ser, acima ser além fronteiras, porque se que for nós, meninos, não pode, é, é, é que ele gosta de falar assim, Deus podia andar, mandava anjos para fazer tudo aquele trabalho que está fazendo de evangelizar o mundo. Podia mandar, mas ele conta com nós. Então, faz aquele como um trabalho missionário, tá bom? Ainda, aqueles que estão na sábado é trabalho missionário e aqueles que estão na boa semana, então, ó, cabo medo de cansa com o dedo, licença, compartilha, tá manda para todos os amigos, marca os amigos e acaba esquece de usar nós hashtags que não está labanta, que é #CVGospel, #CaboVerdeGospel, #CriouloGospel, o pode usar, não também põe ali na comentários, o pode usar qualquer um desses para que o ajudar a ser além, vai muito mais além, porque sem nós, se não nós, sem nós, nós é Canadá, acima é de cabo-verdianos, acima é para cabo-verdianos, independentemente de lugar físico, onde que estiver. Então, se já compartilha, deixa no sub ali, marca os amigos, tá bom? Meninos, cima, no tem estado tá fazer, em outros lives, no tem estado tá promove nosso novo canal de YouTube. Não vou entrar em detalhes, que já está bem explicado, né? Mas não tem mais um canal de YouTube que não cria. Então, vai lá no YouTube, depois se acima você vê tudo junto e botar channel lá. Se já você está seguindo, beleza, tá bom, ok. Se você está te seguindo ainda, siga. E se você conhece alguém ainda, ou botar mas alguém que você conhece ainda que está siga acima, manda para quantidade de alguém que você puder, para maior quantidade de alguém que você puder, para que se manfra nos ajudando a expandir, nos ajudando a divulgar mais ainda nosso trabalho, tá bom? Então, queria falar de canal e também concurso Nosso Talento, meninos, não esquece. Quem quiser participar desse concurso, não também revela data em breve, mas é super importante que você entre em contato conosco, tá bom? É super importante que você entre em contato conosco de gosto, tá? Então, acaba esquece, você sair de casa banho, canta, louva a Deus e mostra ao mundo budão. Então, participa desse concurso Nosso Talento, tá? Então, outra coisa que eu queria deixar para nós saber, antes de não entrar na propriamente live em si, eu queria falar nós de próximo temporada, que isso também também, cima, nunca sabe se nós repara, acima tá, essa bem trabalha dentro de, não somente com compositores cabo-verdianos, mas também com aqueles elementos que te identifica Cabo Verde, não tem língua, não tem vários outros elementos que pode identificar música gospel de Cabo Verde. E já no, na passado teve pessoas que a monta assim que já bem já fugi em palavra agora assim, mas que uza bastanti di rekursus ki dentu di múzika gospel dja izisti na Kabu Verdi i nu sta ben faze kon ki es rekursus ou es stórias, es múzikas txiga na bo ku segundu tenporada di séri Pioneiros. Ken ki sisti séri Pioneiros kel otu bes odja ma prinsipalmenti ami N foi bastanti abensuadu, N ta kridita ma nhos tanbe nhos foi bastanti abensuadu purke minis nada Komu mon ta fla si, si bu ka intendi bu kabesa, bu ten ki ta intendi bu orijen. Si bu kre sabi ken ki bo e i pa undi ku sta ta bai, bu ten ki sabi di undi ki bu ben primeru. Nton, asima ten ki faze es trabadju di mostra Kabu Verdi pionerus di muzika gospel. Bu ten ki ta djudanu tanbe a konpartilha, minis, nau somenti asisti, N ta fla nhos tudu ora, kel-li N ta fla nhos senpri, nau somenti asisti novu seri, mas konpartilha. Nton, minis, Prósimu tenporada di di série Pioneiros, simana ki ta ben, nhos ka pode perde i nhos ten ki konpartilha, aviza nhos nhos amigus. Senhor, ken ki sta li ku nos li? Vamos lá, onde ki N paraba? Txoma Vince, Samuel de Souza, vou bem, graças a Deus. E tu, mano? Quem está tem interage ali na, ali na chat, graças a Deus, é assim mesmo. Feliz sábado, povo de Deus. Natalina, feliz sábado. Feliz sábado, Natalina. Feliz sábado para tudo meninos que entra depois, depois que um, cumprimenta aqueles outros que já entrava. Cris, oi, oi, oi. Pronto, esse Cris é bem direto. Oi, acabou. Esse aí. Exatamente. direto ao ponto. Feliz sábado, Cris. Seja bem-vindo. Meninos, então, antes, sem, sem, sem mais delongas, tá? Sem demora, tchau de um papel, tchau demais. Inda nu ta ben odja di kel otu ladu, nu ta ben odja ku kes nos entrevistadus, nu ta ben odja isu série CV Gospel. Minis, más un bes, pur favor, N ta pidi nhos, nhos konpartilha, pamodi oji kuza sta ben ser totalmenti spesial. CV Gospel na bu tela, CVG dipôs di vinheta. É isso aí, agora sim começa CVG, mais um episódio para honra e glória do nome de Deus. Sem demora, hoje custa ser rápido, papum, diz o brasileiro tá falando. Sem demora, tá chamando nossos convidados na tela. Primeiro convidado, Rubem Carvalho. Espera que o lixo bem mostrar. E pastor David Dias. Não, paga aquele lá, vou tornar apoio. O lixo bem, o lixo bem entrar na área, ok? Tchau. O lixo bem entrar. Eu bem acima, você vê. Tchau. Pastor, você entra bem, bem entrar mesmo, Mariano. Exatamente, exatamente, exatamente. Ministro, eu só estou bem direito. Está me parecendo até. Mas esse mesmo, esse mesmo, pastor. Eu só estou bem direito, né, ministro? Yeah, Ministro, eu nos deixa no comentário. Desculpe, eu posso falar que te perguntar se é David Varela ou David Dias. É, está te chamar agora ali para perguntar o que aconteceu. Se estou já outro, cana, outro programa que já passou. Vamos lá? Ok. Pastor, acho que o pastor está na chamada. Tá bom, meninos, então, cima, cima aí, nós, é, nós deixa, nós deixa no comentário ali quem que está ouvindo direito, se está alguma dificuldade é, com o áudio, se está alguma dificuldade com o vídeo, qualquer coisa, nós deixar no sabe, tá bom? Então, Rubem Carvalho, seja bem-vindo, sempre como entrevistador, hoje como entrevistado, e aí? Hoje coisa está diferente, me está estranho próprio, mano, talvez público mesmo deve estar perguntando, mas o que o Rubem está fazendo lá? Bom, meninos, como, se, como eu estou em a maioria já sabe também é músico, então hoje, como não tive alguns imprevistos e outros convidados que podia estar ali conosco, decidi então de fazer o pastor Davi convite, fazer companhia, aliás, que é para não poder partilhar esta tela ali. Ó, ó, Ed Guerreiro falou assim, ó, me querer contexta, porque... Então, aí, Rubens, você tá um monte de alguém, né? É verdade, é isso aí. A mim que estive num programa só, em cima, Cláudia Flana, de repente também parceria, bom, Cláudia, acho que já está por doar para morrer, nunca podia deixar o pastor Davi sozinho, não sei. Exatamente. Boa tarde, boa tarde. Pastor Davi, seja bem-vindo. Algumas considerações iniciais, não te agradeceu pela presença ali. Ok, boa tarde, organização acima e também nos amigos e irmãos que te assisti. Minha preocupação é se está a chamar-me aquela hora perguntar se era David Varela, está todo outro programa, quer saber se este consegui corrigir lá. Pessoa se te assistir, mas se te esperar no entrar na ar, assistir outro programa. Te direto lá, David Varela. Não quer saber o que é que te aconteceu no canal. Deixa eu ver. Talvez técnicos podem ajudar um pouco. Pior que na canal está agora as live. Ok. É. Ah, tá, tá. É, o que aconteceu foi que alguém, acho que compartilha, é, link, compartilha live de David Varela. Talvez as pessoas essa Tati, mas está ao vivo. Ok, é. Mas já dá um conferir ali, está tudo certo, está tudo certo. Ok, então pode mandar aquele outro, então. Tá. E hoje, ok, obrigado. Estou junto ali. Vamos lá, exatamente. Ministro, então, sem mais delongas, já vai logo para a questão. Hoje, Simão falou que é papum. O brasileiro tem aquela expressão que hoje é cozer papum. Hoje é pão, pão, queijo, queijo, né? Vamos lá. Então começa pra pastor já, né? É, pastor já tá bem a sua live já com o primeiro resposta, né? É, senhor sabe, pronto, não tem pastor, mas também Rubem, quase tá forma já em teologia, certo, Rubem? É, certo. Exatamente. Então, hoje não... Ano de formatura, exatamente. Hoje não tem duas bênçãos ali, então. Hoje não tem dois alguém para me abençoar. Bom, tá, está na mail, está na mail, tá pega manto, tá? Qualquer coisa não tem encosta na manto. Certo. O, então, pastor Davi, a mim concheu, basicamente, foi cima, é, na, na, no, no testar, tá conversava antes, depois daquele primeiro live que vou fazer, concheu na Ponta d'Água, ministro. Estava num evento na Ponta d'Água, do nada, a mim, não sabe, está na piano, mas do nada me baixa a cabeça, não sei o que fazer, bala. Aí, chamaram, era a vez de um alguém cantava. Então, ministro, canta um ouve voz, levanta a cabeça assim, que ele é quem? Nunca conheci o pastor Davi e um voz, nossa, tremendamente lindo. Aquela né? vez não Deus... tá magrinho, não? Não, é verdade. Mas a mim também estava mais, acho. Eu acho que também estava mais magrinho também. Catarina, quando apresenta a foto ali para mostrar. Não, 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 por favor, por favor, calma. Então, pastor, primeira pergunta é, para quem que conheceu, um breve resumo de quando começa o ministério e o que é que você tem feito até então. Ministério como pastor, não? Okay. Música, pastor, tanto. Bom, gritar aqui, dizer, bom, desse pequenote, eu começar a dar poesia na igreja, de cantar. Então, gritar que lá com começar e nunca mais vão parar. É claro que, como jovens de igreja, não continuar a trabalhar com jovens de igreja e também na comunidade. Lembrar quando tinha adolescência ou juventude, estava com o pastor Venâncio para cadeia também, não a cantar algumas músicas com presos lá. Então, o ministério a forma e quando tinha 18 anos, montei aquele bolsa. Estudo na para Camarões e lá também um continua ministério, não tá cantava nas igrejinhas no meio de floresta, não estava bem com um grupo. E na Cabo Verde começar volta de 2001 como pastor. Então, não te continuar ainda que a terminar. Esse ministério de música. Estou a louvar Deus na igreja. E não te pensei naquele CD. Pa oh. Ba para o mundo inteiro, se Deus quer. Ele de 10 anos na gaveta, até que viagem ele está sair. Nós tá ali na, no estúdio ali, agradecer ao irmão Carlos Pires que ofereceu acomodação que está ali, está ali, ah. gachote, mas está ali te dá apoio no background. Não te agradece também, não te agradece também. Amém. Ex exatamente. Oh, é, então, Ruben, é, é o seguinte, a boa também você me falando, a mim e Ruben já já concha um bom tempo, já, já não fazia vários, vários projetos junto, mas não acredito, mas a ministra também lá na, ministra também que está assistindo já conchou bastante, mas é bom para quem aqui, é, como cima no Fla, a boa é a primeira vez que você está como entrevistado ali, então não creio que mais de bom ministério quando começa, o que eu tenho feito até, até hoje, até esse momento. Ok, obrigado mais uma vez. Então agradeço a oportunidade que está tendo de na tela de cima está ali tá, partilha esse espaço com o pastor Davi. Então, para lembrar, né, como músico é sempre bom estar ali. Mas hoje não está dando mais espaço para o pastor Davi, mas ele quer dizer uma que está falando alguma coisa. Então, e canta me, também. Yeah, exatamente. A mim começa também, esse meu pastor Davi, na, desde criança, né? Nasci numa família de músicos, eh, inclusive meus pais, todos 12 compositores, minha de família bastante musical, para parte de mãe como de pai. Para parte de mãe é mais conchedo, que é a família Rodrigues, que tá canta desde, desde criança, né? A história tá conta-me quando minhas quando a igreja estava a chegar à praia, tá nasce na praia, que vem de Brava, passa para a praia, então uh, naquele tempo eu não ia com o Joaquim Mendes, mas tinha pouco, poucos músicos, então minha mãe e minha, minhas tios eh, foi daquela geração que dá um bom empurrão na, na música da igreja adventista. A minha terceira geração de adventistas, então, na minha família, nasce Bate a música na casa, mas não começa um bocadinho tarde, porque minhas pais migram mas já foi tarde na aprendizagem assim é, técnico de música. Mas a nível de canto, sempre canta. Também mantinha 6 anos quando uma cantar primeiro, em especial com minha mãe, num programa de Natal na Igreja Ponta Isso foi quando, você lembra? Foi, uh, acho que foi na 90, uh, 97, talvez. 97. Primeira mensagem musical? Yeah, primeira vez que canta uma mensagem musical, lembra até assim, hoje. Solo. Não te lembra até hoje, a primeira vez que toca na igreja praia, peca, tá cansado, tchum, tá tremendo assim, ó. Um bebê. Então, a mim pode partir, a mim pode partir ali também um parte que passa, porque era para esperar a minha mãe para cantar comigo. Só que mentira, é. está tão nervoso que chega na frente e começa a cantar antes de minha mãe chega. Uhum. Só que, para sorte, minha mãe socorreu, porque se minha mãe quer socorrer a mim, está sendo um desastre. Então, minha mãe bem para frente rápido e falou, ok, calma, calma, não está não tá canta junto. Então, foi assim que começa, de lá para cá, nunca para também. Com 17 anos, aprendi a fazer um curso de guitarra clássica. Uhum. De lá, com 19 anos, começo a compor. Aí depois vem migra para o Brasil também para estudar. Lá começa a compor mais show, mas na Cabo Verde, eu também em 2009, um companheiro, inclusive, pastor Davi, no começa lá a fazer alguns trabalhos com, com alguns jovens. Entre esses está lá Manuel Fernandes, que era um jovem que, de interior de Santiago, que está compondo show. Então, na altura, é Zu, não? Começa, exatamente. Zu, exatamente. Começa a fazer arranjos de músicas que está compondo. E lá foi uma grande escola, porque uh, desenvolve tinha essa capacidade como arranjador, lá que está compondo ainda, né? Então, uh, mas foi uma, uma escola muito boa. E de lá para cá, coisa que incrível, lembra, mas em 2009, antes de ir para o Brasil, eu tive uma ideia de fazer, porque resgatava composições de minhas tios, de minha tio Antônio Rodrigues, de fazer uma espécie de escrever na partitura, cifrar, para que depois pudesse, então, usar ele assim de uma forma mais técnica. Então, tá costuma estar falando, uma semente de, de aquele todo o trabalho que hoje acima está fazendo, já estava dentro de mim. Também também uma cuboiane, no começo a fazer alguns trabalhos já, assim, um pouco à frente do nosso tempo, de, de cifra, de, de arranja, de, de fenômenos, a fazer de nossa maneira, nunca creio, sempre tem imita. Então, tudo que lá hoje está fazendo com que o ministério, que seja só de canta ou de toca, mas que também é muito além de, de também de, de, ser um líder, de ser um mentor, de ser um, um pesquisador na área da música também que tem estado a fazer algum tempo. Enfim, é isso que, que é tudo minha, minha passagem na música dessa de piquenote. Perfeito. Pastor, é, objetivo de programa, se não gosta de na, na, na descrição que não está fazendo na, na banners, é converso sabe e também tinha o louvor. Ok. Então, vou poder fazer as honras de apresentar no primeiro música, vou estar falando um pouquinho de nome de música, é, se é uma composição própria, se é de outra pessoa, de quem que é, se for de outra pessoa, se for de outro compositor, se é de um compositor cabo-verdiano, falando um pouquinho de música e logo em seguida apresentando ele. Ok, eu não quero saber se não te apresentar. Um bem preparado também para cantar música de gente, que está ali, felizmente, meus irmãos Tony, é, por imprevisto, ele, mas ele dá nosso todo apoio, falar com ele hoje. Agora quer saber qual deixa de começar, com o de seu ou com o de meu? Quem é o preferir? Produção. Bom, aí, bom, menino, se você quiser deixar no comentário para mim, pode, pode, tá, não fazer o seguinte, não fazer o seguinte. Começa com o de Tony. Começa com o de Tony para não é, para não é coisa que o menino está tá respondendo ali depois nas próximas. Pô, não tem bastante música hoje, menino. Hoje, graças a Deus, tem bastante música, tem bastante louvor. Então, falando um pouco de música, se quiser falar um pouco. Yeah, as músicas Toninho bem preparado para partilhar um live também com ele. As músicas já anda o mundo inteiro, não? Eu queria fazer uma surpresa, pôr as músicas não somente está na crioulo, queria pôr na português, francês e inglês. Olha, Tony. De duas maneiras. Talvez não cantar para doce para doce, para respirar umzinho, mas eu ali minha caminhão, como se fala no Brasil. Mas minhas colegas de Camarões pedimos música, mandar um morceau, não? Mandar um musiquinha para eles cantar também. E pensar na pôr ele na francês, inglês também, porque Camarões é bilíngue, se fala inglês, mas francês. Sim. Para não somente cabo-verdianos cantar, já me tinha pessoas tentar cantar as músicas na crioulo, estrapajar a língua, mas não te facilitasse pôr ele nessas línguas, para entender aquela mensagem, acreditar que Tony estava inspirado, é um amigo meu, de Djabrava, Djabrava, um canegabo, agora é terra de minha cresceu, não? Bacazana de Djabrava. Então lá, no, não queria cantar as músicas ali, a inspiração que ele teve, não acreditar que essa própria vida também é um jovem que passa pela situação que ele canta, então com o direito. E é por isso que a música toca qualquer pecador cima de nós. Nós tudo não estava perdido, não estava triste nesse mundo, não podia tentar sorrir, não podia tentar cantar, mas sem Deus não estava triste. Mas nós tudo também ouvi que ele chamado Jesus. Um dia Jesus te mandou nós através de um convite do irmão, através de um músico novo na igreja. Jesus te mandou de tinha maneira, através de leitura de Bíblia. E a partir de lá, nossa vida mudar completamente. E acreditar que aquele lá, a partir de agora, não tem que, não tem que confiar na Deus, não? Que Ele conduzir nós. Amém. E um crise tocar as músicas. Não poder começar agora ali na crioulo e português. Talvez não dar um pausa, não te falar umzinho, poder continuar na francês e inglês para os amigos que estão na, em outros países. Então, esse é plano não tem músicas não somente de não só as músicas ali, mas tinha músicas from Cape Verde, não a partir de Cabo Verde, mas para o mundo inteiro. Nós receber também tinha músicas de, estrangeiro para Cabo Verde, tinha música sabe por ser traduzido também português ou crioulo. Para não partilhar aqui as boas mensagens que Deus tem para nós. Quer dizer, não tem acompanhamento de Carlos Pires que fazer arranjos de música. A mim estava lá no mundo, com dor na coração. A mim estava lá no mundo, perdido na escuridão. A mim estava lá no mundo, com dor na coração. Ami staba la na mundu. Jesus txoma pa nha nomi, Fidju da-m bo korason. Jesus txoma pa nha nomi, El muda-m di direson. Jesus txoma pa nha nomi, Fidju da-m bo korason. Jesus txoma-m pa nha nomi, El muda-m di direson. Ka meste txora, ka meste lamenta, Bu vida dja sta na mon di Nhor Deus. Dexa-l kaminha manera ki el krê. Ka meste txora, ka meste lamenta, Bu vida dja sta na mon di Nhor Deus. Dexa-l kaminha manera ki el krê. Jezus txoma-m pa nha nomi, Fidju da-m bo korason. Jezus txoma-m pa nha nomi, El muda-m di direson. Jezus txoma-m pa nha nomi, Fidju da-m bo korason. Jezus txoma-m pa nha nomi, El muda-m di direson. Para todos os lusófonos entendam um pouco no português. Eu vivia neste mundo com dor no coração. Eu vivia neste mundo perdido na solidão. Eu vivia neste mundo com dor no coração. Eu vivia neste mundo. Jesus chamou-me por meu nome, filho, dá-me a tua mão. Jesus chamou-me por meu nome e mudou meu coração. Jesus chamou-me por meu nome, filho, dá-me a tua mão. Jesus chamou-me por meu nome e mudou meu coração. Não há tormenta que nos separa do grande e lindo amor do nosso Deus. Ele nos leva até o céu. Não há tormenta que nos separa do grande e lindo amor do nosso Deus. Ele nos leva até o céu. Jesus chamou-me por meu nome, filho, dá-me a tua mão. Jesus chamou-me por meu nome e mudou meu coração. Jesus chamou-me por meu nome, filho, dá-me a tua mão. Jesus chamou-me por meu nome e mudou meu coração. Amém. Oh, é aquele que era adaptação para português. Muito interessante. Amém, amém. Deus seja louvado. Ó, oh, Tony, privilégio, ó. Privilégio, música, música já começa a ganhar mais, mais idioma. Então, coisas, graças a Deus, você tá cresce. Amém, amém. Ô, pastor, Rubem fala, fala um, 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 toca num ponto que deixa eu assim curioso para saber de boa. Rubem, você tinha falado mi data, é, é, que foi a primeira apresentação. Foi quando Sim. mesmo? 97. 97, só para não travar dúvida. É, pastor, na 97, você lembra como estava em relação à música? E botar emenda com outra pergunta. Na 97, o que estava em relação à música, que foi a época que Rubem começa a montar assim, sua primeira mensagem musical eh, encarando o público, chama assim. E mora que, coisa que, coisa que, bom, se é possível, né? Lembra exatamente nessa data, nesse ano, modo que está, modo que estava em relação à música e modo também que foi contar a experiência, modo que foi a primeira apresentação com música, por exemplo, modo que foi. Foi na igreja? Foi, onde que foi? Como que foi a experiência? A música, assim vamos dizer, desde pequenote eu estava a canta, mas tocar e cantar. Lembrar direito aquele dia também na igreja de São Vicente, quando muitas vezes está frio de noite, Um domingo de noite, mas te lembrar que um suar, a água começar a te pingar no cotovelo. é, um concheba mais, mais ou menos três acordes, lá, mi, ré. Então está a tocar quase tudo aquela música, tudo as músicas com concheba naqueles três acordes lá. É a partir de 15 anos de idade que começar a aprender a tocar piano e guitarra, porque na minha igreja sempre teve tocadores, tinha Calu, Jorge, as Dores, tinha Zé Luís também. Então, mas só que eles começaram a viajar para América, Zé Luís ali na América, Calu, Jorge vai para a praia. Então, às vezes naquela altura também Lucas viajar também. Enfim, saber que a igreja está ficar sem tocador. Então, me está a gostar de cantar, tive que botar a mão na massa, tenho que aprender a tocar esse instrumento. Foi difícil na altura, não? Infelizmente nunca tinha muita escola de música naquele tempo. Lembrei o professor Jimmy, que parecia com um cyber lá, que tinha um piano e que estava a ensinar a gente. Então, está a morar naquele lugar, morar na igreja, não está a sair de escola, vai para a igreja, começar a aprender. E Deus vai te abençoar. Eles mandaram um livro de Brasil, Tempo de Cantar, não? No 95, naquele tempo lá. Aquele livro está novidade para mim, foi um grande bênção, ensinar-me cifras. E, enfim, a cunhado também, depois minha irmã casar com o cunhado que estava começando a tocar piano, mal se, ó, tocar guitarra, Pedro, não? Então, enfim, tudo que as pessoas lá, de uma maneira ou de outra, bate influenciando. Jorge Azor também, Calu, sempre pessoas a tocar. Então, antes de viajar, não está a ficar de espiagem, não? Antes de tocar, e assim que o bate a começar. 97, não? É mais ou menos aquela que é a história. 95, 97, estava de começar a tocar instrumento, piano e guitarra. E começar a estudar com os outros jovens da igreja agora. Começar a pedir para tocar as músicas, para me dar essas mensagens musical também. Foi um bênção para mim e para esse. Eu queria estar para a igreja e para jovens até gostem. Simão Flava, Rubem, Rubem conta essa experiência de primeira vez. A mim também foi um pouco complicado, foi um pouco tenso, mas diz um amigo meu, tá falando, você só tá assiste, tá, entende? Foi um pouco tenso. Primeira aparição na igreja, já foi fácil, né? Você lembra mais ou menos que idade que tinha quando foi a primeira vez que você apareceu na igreja? Tá canta? Ou tá toca, sei lá. Tá canta, né, no caso, porque toca como falei depois, né? Esse é para mim ou para Ruben? É isso, para bom, pastor. Yeah, mim foi na 95 que começar a toca e canta. Lembrar aquela guitarra que a igreja tinha? Toca e canta. Agora, cantar desde pequeno, cantar da poesia, minhas irmãs estavam por uma na casa de treinar, lembrar sempre. Tem uma poesia lá, Formiguinha, ok? Enfim, é que as de infância, mas na casa, assim o Rubem dizer, não? É que as bênçãos também, Deus abençoa a gente através do nosso país também. Minha Cabo mãe, Verde é um povo muito musical, né? Minha mãe canta, até compositor, quer dizer, ele tem umas duas músicas, pensar pôr duas músicas de seu na série também. O mundo acabou fingir que ouvi. Não, pôr ele tem em inglês também. Porque ele diz mundo, as músicas para o mundo inteiro ouvir. O minha povo cabo-verdiano, amor maior que tem. Amor eterno escrito com letra de sangue, que bem lá de céu, para bem morrer para nós. Então, eis uma tchau na minha mãe. Ele te compôs, ele te cantasse. Minha pai também era de igreja batista, estava a gostar de cantar também. Então, a maior Minhas influência para boa na música, então, foi, no caso, o Bumei, né? Minha mãe, minha pai, te lembrar dele de cantar também na casa, apesar que me conheci até 8 anos, antes de ele morrer. Uma pessoa que sempre estava a cantar na casa. Minhas irmãs também, eles eram professores de escola batina, está a cantar na igreja. Então, tudo que assim ajuda-me. Acreditar que é um bênção que Deus dá. Para continuar a ajudar jovens também aqui na igreja. Obrigado, Aprender a obrigado. tocar que foi fácil, agora. Lembrar que aquela vez era difícil. Eu tinha uma aula assim contínua para aprender a tocar viola e piano, na São Vicente. Sim. Perfeito, obrigado, pastor. Ruben, converso e Mas sabe, está ali e para direita ali. música. Conversa e música. Bom, já chega a vez de vou trazer no primeiro música, falando um pouco das música, antes de não prosseguir, falando um pouco das música e logo em seguida apresentando ele. Ok. Essa música aqui, sabe, canta ali, chama Descobre Este Amigo. Essa música compôs na 2019, na Portugal, na 2019, Igreja na Portugal, o PAS, né, que é a União Portuguesa dos Adventistas do Sétimo Dia, faz um concurso através de direção J, um concurso de composições que era para integrar e no tema de J de Quelano, que era, acho que, se não me engano, descobrir o amigo Jesus, uma coisa assim. Então, me demora para dar conta daquele concurso, mas quando que dá conta, pronto, fica, ok, para fazer um curso ali, para participa. E foi assim que nasce essa composição. É uma composição que é capa canta assim, a nível de congregação, porque lá está, a inspiração às vezes também de uma maneira. E tinha várias outras músicas que estava a compor com o mesmo tema, mas que ele foi daquele que a chama para canta solo, fica melhor. Então, por isso que escolhi cantar ali hoje como solo. É o único que fala, né, de Jesus como nosso grande amigo. Perfeito. Som está direito, não é? Está sendo, não está direito. Ok. Cada dia que passa, os desafios desta vida crescem mais e mais. E por vezes difícil encontrar os amigos. Bom, vou começar de novo, porque é o hino que é que conforme que cantar. Ao vivo é assim mesmo, ao vivo é assim mesmo. É. Cada dia que passa, os desafios desta vida crescem mais e mais. E por vezes difícil encontrar os amigos, estar em comunhão. Até pode ser que esteja em companhia, mas sentes vazio. Mesmo que tu não saibas, há um ser que anseia e vela por ti. Ele tem que buscar e desejoso está pra cuidar de ti. Só ele capaz de devolver a paz que tanto procura. Descobre este amigo, seu nome é Cristo Jesus. Ele já é teu amigo, pois não há maior amor que dar a própria vida por mim e tu. Se no mundo sem rumo, meus pés me levarem por caminhos vãos, a ti eu irei e aos teus pés eu vou encontrar o meu lugar. Tua luz dará minha direção e junto andaremos. Descobre este amigo, seu nome é Cristo Jesus. Ele já é teu amigo, pois não há maior amor do que dar a própria vida por mim e ti. Descobre este amigo, seu nome é Cristo Jesus. Ele já é teu amigo, pois não há maior amor do que dar a própria vida por mim e ti. está. Mesmo desafios que foi lançado para tudo quem que passa ali, é que ele também que ainda que é gosta, ele... ó, ministro, ministro, usa, usa de gosta hoje é contrário. Antes Ruben tá cobrava alguém para pôr vídeo, para mandar vídeo, para não pôr na... Hoje, depois daquela música ali, já pronto, não tem que tá manda, não tem que tá manda próprio presidente da cima para fazer uns vídeos para não pôr na canal, porque música ele mesmo. Mas é o próximo CD lá. Exato, música ele mesmo ser divulgado. Parabéns, linda composição, Deus seja louvado. Muito lindo, muito lindo. Obrigado, Nikita, agradeço. Olha, está, está, está à disposição, pastor, porque... Bom, vender mesmo que está. Descubra este amigo, é muito bom. Ó, yeah. Tony, Tony, Tony fala assim, ó, Rubem Carvalho tem uma forma clássico de toca, lindo mesmo, e melodia mesmo bonito. Verdade, tem tudo razão, Tony. Yeah, essa guitarra clássica tomar aula na Cabo Verde ou na Portugal? Na verdade, que a guitarra clássica ali está sempre, talvez Pedro Moreno um dia por bem hoje, ele que é um professor lá de Pentagrama, que chama Pedro Moreno. Ok. Foi minha grande, minha primeiro professor, mas está valendo para toda a vida, porque se primeira lição foi muito, né, porque ensinando que, ele, que para além de técnica, mas a encara a música de uma forma divina, né, como lá está, não está não tá ensinado na igreja e na casa aquela visão lá, mas interessante foi que quando toma aula com esse professor também encontra uma sensibilidade artística muito aflorada e um respeito muito grande para a música enquanto arte. E não só uma música, é uma arte que não está falando, bom, é bem de Deus no sentido de Deus põe tudo o material à disposição e o homem apropria dele, né? Então, tá, agradeço a Deus também pela oportunidade que dá e aprofunda nesse conhecimento. Exatamente. Meninos, antes de não prosseguir com mais uma pergunta, queria dois comentários ali, que é de Milka Batista. Gostei muito desse comentário aqui. Deixa eu pôr na tela. Dois vozes bonito, mas completamente diferente. Falando dos dois agora, né? Um voz trombante e ao mesmo tempo suave, que outro suave doce. Deus seja louvado. Exatamente. Hoje, por isso que em mesmo hoje coisa totalmente especial, porque hoje não tem dois extremos, não tem dois extremos que ao mesmo tempo, a hora que junta, esta soa perfeitamente agradável para nós ouvir. Né? A mim está falando, claro, que se me falava no início, ouve pastor primeiro vez esta canta, foi um espanto, num bom sentido, de, meu, que ele que voz, que ele que que essa canta, coisa sabe ouve. Ao mesmo tempo que o Rubem também, aquele se voz fininho, entra na festa, né? Também de mesmo jeito, né? Música. E olha que o pastor não canta na trio, vê lá. Eu vou lembrar qual música. Acho que era uma música que tá, correu para mim, que se lembra. Tinha duas músicas que não cantaram assim tanto. Supremo Rei. Yeah, foi isso. Yeah. Rocha firme. Você tem que tá fazer um vídeo para não pôr, né? Você tem que fazer um vídeo. Era amigo Pastor Davi e Manuel Fernandes, que é azul. Chama azul, chama azul, grava um vídeo e não manda. Vai dar pôr na canal com muito prazer. O tempo sabe, pô. Tem tempo. Vai também que fazer sobre muito direito. É minha barito, não. Tá fazendo segunda. Acho que era azul que começava o pastor, não se lembra. Yeah. Perfeito. Ó, pastor, o fala ali sobre dificuldade, né, de que buchinte, de questão de prende e toca, né? Então, próxima pergunta que eu queria fazer para nós dois, começando com o pastor, qual que é a boa opinião em relação à evolução de música gospel de Cabo Verde e qual que é esse maior desafio, não somente olhando para o passado, mas hoje, comentando sim, pode comentar assim no passado, mas pensando em hoje, modo que está a evolução de música gospel de Cabo Verde e qual que é esse maior desafio? Na Cabo Verde é dividido em duas partes, em Barlavento e Sotavento. Acredito que Sotavento foi bem eu. Então, ouvi os congressos no Tabano, até que esses irmãos tocavam a beca, viola, piano, acordeão. Na praia foi abençoado, tem pentagrama na praia. Mas tinha pastores lá que estavam ensinando, que o senhor de Melo, sua esposa, aqui, Arnaldo, homem, tocar pauta. Ta toka pauta lá naquele tempo de dura. Então não tinha aquelas duas tradições, aquela parte clássica na praia, aquela parte mais tradicional na Brava Fogo. E, mas o São Vicente, a nível de igreja, estava a tocar mais por ouvido assim, tinha algumas esposas de pastor que estavam a tocar piano também, com quatro vozes, era muito bom de ouvir, mas se que ensinar assim para o público. Então, os jovens lá que batem esforçar a aprender e bate tocar na igreja. Então, aquela impressão que não tem, com bem, principalmente quando viajar, aunque a de São sendo muito assim, estava mais para congresso, acampamentos, mas no Cabo Verde tem que os dois vertentes, norte e sul, é, mas lá vento só está vendo. Acreditar que assim, na São Vicente gosta ali com algumas pessoas também formado na música, que está a ajudar a igreja teu e praia, ainda se continuar aqui com as bênçãos lá, já. Então a ideia como tem é que ela assim, só vendo era mais abençoada a nível de música gospel próprio, dentro da igreja. E acreditar que agora, que os jovens também no mundo inteiro viajou, estes gente viaja espalhado no mundo ali, nós sonhamos juntar um dia, não tem grandes tocadores que estão ali na América, na Europa, no Brasil. E acreditar que agora ali é tempo de bate pensar no pôr que os pessoal junto e fazer um grupo, tocadores. Meu sonho sempre é tocar com não somente piano, viola, baixo, mas também arcos, não é violino, violoncelo, trombetas. Que coisa lá que não está gostando é teu. Um vídeo eu sou tocar trombeta na Cabo Verde, alguns brasileiros que tinham vindo. Parece que agora alguns jovens já aprenderam a tocar saxofone, mas é pouco a pouco. E quando eles aprender, às vezes tu viajar. Então que é lá que é a situação a nível de Cabo Verde. E um dia eu queria estar aqui acima, tinhas o objetivo de juntar o pessoal tudo. Amém. Onde é que estiver, para não fazer um coral, uma orquestra para a honra e glória de Deus. Amém. Amém. Pastor, antes Ruben responde. Nunca ouviu tá canta mais uma música. Nunca ouviu tá canta mais uma música. Se uma Fluminense, hoje nós marca a quantidade de gente máximo que nós puder, porque hoje o programa é inteiro de música praticamente, né? Não tem em cima, Emílio Cafrão não tem dois extremos ali e nós que pode deixar ninguém que nós conte perder esse programa de hoje, tá? Nós continua a marca meus amigos e pastor, então falando um pouco de próxima música, de quem é que é e logo em seguida apresentando ele. Sim, como prometeu, a segunda parte da música na francês e em inglês. Jesus te chama para nome. Acreditar que Jesus te chama teu gente. É Pedro, Maria, Luke, John, Alejandro, Ruben, Yanni, não, é Carlos, Tony, David. Nós tudo te chamamos, não importa qual língua não te falamos. Eles viajam na francês e no inglês. Je vivais tout seul dans ce monde avec beaucoup de chagrin. Je vivais tout seul dans ce monde, perdu hors du chemin. Je vivais tout seul dans ce monde, avec beaucoup de chagrin. Je vivais tout seul dans ce monde. Jésus m'appelait par mon nom. Mon enfant, donne-moi ton cœur. Jésus m'appelait par mon nom. Et il m'a guéri ma douleur. Jésus m'appelait par mon nom. Mon enfant, donne-moi ton cœur. Jésus m'appelait par mon nom. Il m'a guéri ma douleur. Pas de soucis envers le demain. Une autre vie est entre bonnes mains. Lui, il connaît toujours le chemin. Pas de soucis envers le demain. Notre vie est maintenant dans ses mains. Lui, il connaît toujours le chemin. Jésus m'appelait par mon nom. Mon Mon enfant, donne-moi ton cœur. Jésus m'appelait par mon nom et m'a guéri ma douleur. Jésus m'appelait par mon nom. Mon enfant, donne-moi ton cœur. Jésus m'appelait par mon nom et m'a guéri ma douleur. English version. I was living in this old world with pain within my heart. I was living in this old world and couldn't go so far. I was living in this old world with pain within my heart. I was living in this old world. But Jesus called me by my name, son. Come and give me all your life. Jesus called me by my name, and He's changing all my heart. Jesus called me by my name, son. Come and give me all your life. But Jesus called me by my name, and He's changing all my heart. No need to cry and no need to rush now. Our little life is now within God's hand. He will take me there, together we stand. No need to cry and no need to rush now. Our little life is now within God's hand. He will take me there, together we stand. But Jesus called me by my name, son. Come and give me all your life. But Jesus called me by my name, and He's changing all my life. But Jesus called me by my name, son. Come and give me all your life. But Jesus called me by my name, and He's changing all my life. Amen. Espero que os amigos da francês e inglês entenderam um pouco as mensagens e talvez não estou fazendo um pouco mais gravado com letra lá para eles poderem cantar junto. Tá? Perfeito, perfeito. Bom, meninos que assistem com nós ali, ó, oh, Tony, usa, Tony falou assim, ó, tem um comentário, ele falou assim, ó, hoje, pastor crematando de emoção. É, Tony, Cusas hoje está abençoado. A música já está na português, crioulo já está nele, mas está no português, francês, inglês. Olha, cheio de bênçãos hoje, cheio de bênçãos. É, Ângela Flá, Ângela só faz um convite para Tony Martins, é isso? Não tem que juntar a voz acima tempo de tempo louvor. Exatamente, isso mesmo. Isso mesmo. Deixa eu ver quem é mais que está ali com nós ali. A Ângela falou assim também. Tony, parabéns pela música que se apela e toca corações. E centra também, linda interpretação que o pastor faz, já colocando em inglês e francês. Algumas coisas dá para entender, né, meninos? Algumas coisas dá para entender. Dinâmica é espetacular, né? Exato. Ó, Milka falou, falta espanhol, hein? Por acaso, não começar a tentar no espanhol, mas ninguém vai falar espanhol direito. Ali, te pedi apoio lá. Tem que olhar, está Ionalda. Vamos te apelo ali, também me ajuda. No espanhol. Tem um grande público espanhol também que neste ouvido mensagem. Exato, exatamente. Rubem. Yeah. Então, vou te lembrar a pergunta que me faz, que eu te fazer. Pergunta é simples, mas também complexo de responder, né? Mas como fizesse um síntese, né, um breve resumo de qual que é a opinião acerca de música gospel de Cabo Verde, desde tempos antigos, desde nossos pioneiros até hoje, qual que foi sua evolução, na boa visão, qual que foi esse desafio, mas foca mais na se desafios hoje. Música gospel de Cabo Verde. Bom, e tinha coisas para falar de uma só vez, mas eu tenta resumir e ser o mais sucinto possível. Bom, se não fala assim em termos de evolução, houve tinha saltos que não dá, né? Primeru saltu ki nu pode konsidera ma nu da foi a partir do momento ki nu ki ki adventismu txiga Kabu Verdi ki ka tinha asin komo ki bu txiga un teritóriu novu pa bu pa bu traze un mensajen pa instala un igreja mi dja N partisipa di kel tipu di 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 instalason la di un igreja bu bu ta prisiza di un série di algen ku várius dons i un di kes é é kel ária di múzika li. Nton, nos primeru ivoluson ki nu faze foi kuandu ki igreja txiga Kabu Verdi ki nu konsigi integra múzika kultural. Kel-la foi un grandi pasu ki nos pionerus da. Purkê? Purkê múzikas tendensialmenti si igreja ta ben di un otu país, nton el ta traze tanbê kel kel eransa di kel país, ki ki nu kazu adventismu bai di di Amérika, aki nu fala di Amérika, tantu di Amérika du Norti mas Amérika Latina, Tanbê ku influênsia di Europa ki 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 staba komu se fla si nos nos tutor na Kabu Verdi, mas nu konsigi da un saltu. Mas houve un un difikuldadi la purke lideransa era un lideransa stranjeru, né? Pastor fala li di pesoas, mudjeris di pastores ki ki ta inxinaba, nton kel lideransa stranjeru ta favoriseba un bokadu kultura stranjeru. Mas nos pioneru konsigi da kel saltu la, i nun otu saltu ki nu ben da foi ki Nu ben ten un prósimu jerasons di múzikus bastanti dizenvolvidus, né? Ta fala di di dékada di 80, né? Tive la bastanti múzikus, mas antis di dékada di 80 nu tive jerason di nos pais, né? Ki kazu nu falaba la di nhas tius, ki teve tanbe un grandi un avansu purki alguns des prende múzika na praia, pastor dja fala la, mas nen tudu ilha ka foi abensuadu ku kel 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 avansu la. Nton, dipôs nu ben da un otu saltu na dékada di 90, ki jerasons di 80 ki ben, talvês pastor Davi ta entra na kel jerason la, en ki múzika ganha otu dimenson purke kel múzika tímidu ki tinha e ba ta avansa. Nton, e múzika entra na un na ária di ivanjelismu bastanti forti, ta uzadu txeu. Nton, agora u ke ki faltaba nos jerason da un saltu li, sin sa fala di termus rezumidu, Nton, nha análise é ka é ka presizu, nton N ta pidi diskulpa li pa pesoas ka toma-l asin ku sertu presizon, mas ta faze-l rápidu. Nton, akilu ki nos jerason oji N ta akredita ma nu da é izatamenti es virada ki nu sa ta faze li, ki é mumentu en ki ovi konpozitoris sima Michel y otus rapazis ki kumesa, ki non só talvês txeu di nos ka kunpanha, mas antis di Michel dja ovi otus jerasons ki ki dja binha. Mas Michel y otus rapazis okupa un proeminensia purke Michel faze un trabadju asin di disimina kel si konpozisons. Na interior tevi kazu di Zu, mas pastor Davi, komu dja nu odja li, algin ki stevi senpri ta trabadja, ainda ki asin di un forma na basti, ou ka fla bastidor, mas di un forma ki ka é ka é un trabadju ki ta ben pa frenti, ki é un trabadju pastoral ki ta bai di distritu a distritu, undi ker ke pasa e faze kela. Mi N odja kel trabadju la di sel na Somada ki N konpanha. Nton, Pastor Davi komu un lideransa tanbe muzikal, tanbe kela foi un saltu ki nu da, ou seja, un lideransa nasional i muzikal. Kela foi foi kel kontributu ki Pastor da, talvez ma forti, el komu un pastor ki distaka na muzika e da. Agora, akilu ki ta fla ma faltanu oji é izatamenti is, é nos nu integra múzika, primeramenti integra múzika komu aliadu indisosiável di palavra, né? Ki dja nu odja ma tudu país ou kulturas, pur izenplu, Brazil i, xa-m fla si, Brazil, Spanha i Amérika du Norti, alguns país asin, alguns ilhas di Fransas, tudu kes país la ki ta integra múzika di forma indisosiável ku pregason di palavra, Es ten un saltu grandi ki es ta da pa spadja mensajen adventista ô ivanjéliu, sen ka fla sô mensajen adventista, má ivanjéliu en si. Nton, kel-la, nos lideransa prisiza odja kel-la i faze-l. Talvês pastor Davi, kómu el é dipartamental di múzika na Kabu Verdi, ta kridita ma es ta faze-l. Otu saltu, nu prisiza intende ma tudu país ten ki uza si própi kultura. Ki nu fala kultura, ka ker dizer kultura kel sekular, nau. Kel kultura sakru di nos. Mo izisti un kultura sakru di nos. É kel-la ki nu ten ki apruveita-l. Dipôs, idukason muzikal. Nos pais, nos munitoris di skóla sabatina meste kumesa ta odja ma primeru pasu ki nu pode da pa prósimu jerason ben ku un otu. Dinâmika é faze idukason muzikal i kultural. I pa fin, N ta flaba nton di kuzê di nu trabadja bastanti kel engajamentu, kel divulgason, engajamentu, né, ke u ki asima sa ta propõe li, di tudu nos ki é múziku na igreja, nu engaja nes prujetu. Purke prujetu asima é ka un prujetu di Ruben, di Yani, ou di pastor Davi, nen di Carlos, nen di ningen. Prujetu é pa Kabu Verdi. Nton, si nos tudu nu engaja nisu, Na un spasu di 10 anu, 15 anu, nu ten un, un, fla, un rizultadu satisfatóriu pa kilu ki nu kre pa Kabu Verdi. Bon, kuzas é txeu, isu ta engloba dja prujetu di asima, nton ka ta toma más tenpu li. Mas N ta kridita ma nton kel, kes 4 kuzas ki N fala li seria dizafius ki nu ten ki ta ultrapasa-s. Ainda, ainda nessa linha de, ainda nessa linha de pensamento, N ten un pergunta bônus ki isso ta fugi di script, mas N ta acredita ki é, ki é super relevante de acordo com o comentário que o pastor faz no início. Então, antes de não ir para essa pergunta, nós também para uma música de Ruben, né? Ruben tá cantando uma música, vou tá falando um pouquinho de música e logo em seguida apresentando ele e assim tá lança pergunta bônus. Mas bata prepara. Ok, kel próximo música ali que você canta chama Gratidão. Acho que é uma composição que termina em 2016. É uma composição que faz te agradece Deus por tudo aquilo que tem feito para mim, de forma muito presente na minha vida, não que é mais presente na minha vida que tudo outro alguém, mas de uma forma diferente de outros. Então, essa música te agradece Deus por tudo aquilo que faz para mim, aquilo que está fazendo, aquilo que está para fazer. Obrigado, meu Deus, por todo cuidado que tens em mim. Obrigado por ter cuidado dos meus queridos em lutas e tentações. Perigos ardis do mar, tua destra é fiel, fiel e justo é em todo teu caminho. Fiel e sábio és em todo tempo. Obrigado, meu Deus, por ter transformado meu viver. Obrigado por ter perdoado os meus pecados em lutas e tentações, perigos ardis do mar, tua destra me sustém. Fiel e justo és em todo teu caminho. Fiel e sábio és Amém, amém, amém. Cara, curti txeu, curti txeu aquela música ali. Tony, tu tem razão. Tony falou assim: ouvir para crer. O cara é um clássico guitarrista. Parabéns, parabéns, Rubem. Bom, Se Vinícius. pedir música para você, eu não pedi. Vinícius, que ele pergunta ali em cima para nós é bônus, tá? Então, nós está decide quem que está começando primeiro, tá bom? Entre nós, nós decide quem que está começando primeiro. O pastor comenta sobre divisão de Cabo Verde em dois grupos, certo? Em termos de música, né? Agora, o pastor fala de que Sotavento foi bastante abençoado, né? Em questão da música. Aí, eu queria entender o porquê, ou qual a razão, se existe alguma causa por detrás disso, que comentasse um pouquinho mais sobre isso. Por que que boate que, por que que, por exemplo, o pastor pode bem comenta, mas se o Rubem quer começar ele, pergunta é basicamente isso aqui. Por que que existe essa diferença? Qual é a causa? Se existe essa diferença, qual é a causa? Por exemplo, não está dando só para uma pimenta essa pergunta. Edson Pires comenta e fala assim: ó, Pastor Davi, ajudando teu na música em São Vicente. Ele que dá no apoio com o grupo, a capela na Igreja Central, e até agora sou grato a ele. Então, com esses comentários, nós explicamos o porquê. Se existe mesmo essa diferença, qual é a causa? Ou bem de começar, ou é uma pergunta difícil, né? É, por, mas, isso que, por isso que inflama é bônus. A diferença música, principalmente instrumental, está a referir a toque, toque, não, guitarra, pianos, principalmente naquele aspecto lá. Que a nível de vozes, cantar, tanto praias como São Vicente, outras ilhas, Fogo Brava. Sal também foi abençoado, os que irmão Josvino também para Sal. Está a tocar praticamente com pauta. Sal já na Barlavento. Bom, principalmente no nível de instrumento, maneira como poder dizer, muito que causa para vou aprender, por exemplo, que só que te converter, que já sabia tocar, já era mais fácil, está bem, já está a entrar na igreja, já era mais fácil para eles adaptar e tocar a música de igreja. Aquele discrepância entre Barlavento e Sotavento, não é só nível de música. Eu trabalhei há 15 anos na Sotavento como pastor. Brava, Fogo, Praia, Ilha de Santiago. Então, enquanto, por exemplo, Sotavento tem 3 mil membros, na três ilhas, ou quatro, com mais, não? Na Barlavento tem cinco ilhas, mais ou menos. Sal São Vicente, Santo Antão, Boa Vista, São Nicolau. Tinha 300 membros. Às vezes eu tenho só uma ideia, entre 3 mil para 300. Já Perfeito. É 300 e tal, poucos. Então é um desequilíbrio lá em vários aspectos, membresia. Acreditar aqui que aquele fator distância tem implica um bocado, ilhas de Cabo Verde separado, certamente não está mais perto do companheiro, não está a partilhar a experiência do companheiro, mas é um problema lá que a Associação de Igreja Adventista em Cabo Verde já se trabalha também até nesse sentido de criar uma associação ou missão na Barlavento. Perfeito. Para ajudar a levantar aquela zona lá, aquela localidade, aquela região, nesse caso, que até a nível de igreja se construir tinha pouco, mas graças a Deus já te bate a subir. Então era um desequilíbrio que é difícil achar aquele caos em si, mas a situação é mais ou menos. Ângela Barros fala uma coisa interessante. A maioria pastores está bem para praia, que ensina que os primeiros tocadores de igreja. Tu concorda ou complementa? Sim. Quer saber quem quis na Ruben? Quem quis na Ruben? Arnaldo toca piano em vozes, Ruben, te lembra? Então, fato curioso é que em tios, para a influência de, yeah, para influência de pastores que vinham de fora, praticamente em tios para ele tocar sozinho. É isso que é incrível. Então, o Arnaldo, tinha um Tony, acho que começa a aprender a tocar. E talvez odjando Tony e inspira, mas pa stória ki N konxe, Tio Arnaldo foi kel ki teve kuriosidadi di prende toka tudu sozinhu pa inisiativa, não sozinhu na sentidu di, mas e ka tive un, txeu fla si, un aula asin, a aula ben dipôs, a aula ben ben dipôs, mas pegando dja na kel pontu na na kiston li, mi na nha análise, mi é más novu, mas N ten stadu ta Ruben, ta faze, antes, yeah. antes bu responde, só, só deixando bem claro, Meniz, na, a intenção nessa pergunta, deixando bem claro, tanto para nós e para quem que se assiste, não é divide Cabo Verde, tá? É só questão de não entende o comentário que o pastor faz no início, é questão de não entende e até mesmo de esclarece de alguma dúvida que pode surgir na cabeça. Então, a intenção aqui, se manda já falar, não está falando, não é divide a Cabo Verde em termos de música, Barlavento, Sotavento. Até porque é bom não aproveita esse, não, não é Diversidade, né? interessante, não aproveita esses dois ali que está na um é de monta assim, um pode bem representa Barlavento, outro representa Sotavento, então não te acredita, mas essa pergunta, tendo as duas opiniões, tanto de um barlaventino, se existe aquela palavra ali, e um sotaventense, não sei nem o que tá falando, menino, não esqueci o que tá falando, que eu sou 11 anos fora Cabo Verde. Então, Acho que a palavra que ideia existe mesmo. Então, a ideia é aproveita justamente isso para não entender realidade, tá bom? Então, Rubem, pensando nisso, se existe essa diferença, qual é a causa? Então, nunca até hoje, mas existe uma diferença. Aquilo que está hoje é que aquele movimento de luta, de libertação e afirmação de Cabo Verde que foi começado por aqueles nossos combatentes, a ele não pensa, quando tudo que ela começa, o adventismo já chega a Cabo Verde, né? Mas nós não estava sob influência de um país colonizador, que é Portugal. Então, tinha países que também mandavam pastores para Cabo Verde. Então, nós nunca tinha uma afirmação de identidade de Cabo Verde a nível de, não, não, mesmo de cultura quanto de música gospel. Então, aquilo que me está hoje é que houve alguns condicionantes que favorecem Sotavento, né? E houve outros condicionantes que hoje só tá favorece Barlavento. Então, não pode falar, é um movimento que tá oscila. Então, nunca tô uma, houve diferença, mas aquilo que houve talvez fosse oportunidades que favorecem Sotavento no momento, por exemplo, né? Na Sotavento, se uma pessoa já tinha um aglomerado maior, praia capital, então aglomerava aqueles outros, mas é incrível é que tudo é herança de música identitária é cabine de praia, é bem de brava e fogo. Isso te mostra também onde que o adventismo começa. E lá que traz tudo que era reminiscência. A Angela tá concorda, a Angela fez exato, exato. De aquela identidade de nós. Então, nós hoje não tinha que falar não de praia bem desenvolvido depois que aquela música bem de brava e de fogo. Mas, então, Flama Praia teve aquele, já falei, daquele avanço, exatamente para alguns que as condicionantes que o pastor já fala, que é população, que como se é capital, então coisas te chega lá, às vezes, Não de teve forma um, hein, Rubem, não teve um pioneiro que até, que já passa na tela de acima, né? Que trabalha bastante tempo, um pioneiro de Brava que trabalha bastante tempo no interior de Santiago, né? Exatamente. Então, lá está, Joaquim Mendes, está mostrando uma coisa. Então, que lá teve um contributo direto de, já falei, de berço de adventismo na Cabo Verde, que sem que lá nunca te conceba já falei, aquele salto de música de estrangeiro para um padrão de Cabo Verde. Então, hoje, não pode falar, mas São Vicente está na, já que eu falo São Vicente, mas ainda fala mais São Vicente, que é aquele ilha mais populoso, talvez, de Barlavento, está naquele caminho lá, porque se não olha, não tem jovens que se está desenvolve, que têm um dinâmica diferente de hoje, de outros meninos que estão na praia. Então, é sobre o Flepon aproveita mesmo, né? Minha experiência, talvez, se pode que generalizar. Bom, só para nunca esquecer, Barlavento tem grandes tocadores gospel ali, lembra JJ também. Ele prende praticamente na ilha de Paulinho Vieira, né? Aqui um grande músico, compositor. Tanto no Barlavento como só está vendo irmão já falar, já não tem Artistas lá, tem irmão Carlos que vem para a igreja já está tocando, não, irmão Carlos? Era que vantagem que praia teve. Mas o que é que me particularmente impediu-me a desenvolver? Eu, por exemplo, a praia está a ensinar guitarra clássica, era bom. Talvez se tinha na São Vicente naquela época, era mais fácil para nós. Mas na São Vicente, que Jotiles, Barlavento, é tradicionalmente morna, é onde que música que é tocado tcheu. E quem queria aprender a tocar, tinha que aprender a tocar morna. E naquela altura, morna... Ficaram coisa... Bem-vindo na igreja, né? Na Barlavento, se vai aprender a tocar, eu tinha que aprender a tocar morna, tinha grandes tocadores, mim mesmo com Sheba, tinha pessoas lá na nossa rua que estavam a tocar. Ok, nosso irmão Yani. Yani, acho que já, já caiu. Mas a câmera já caiu. Então, está a dizer, então acaba muito para aquele que ele via lá, estava a aprender a tocar alguns acordes para tocar hino dinário. Então, aquilo assim influencia, aquele aspecto cultural, se alguém falar nos comentários, influência, se vai aprender a tocar assim, eu tinha que aprender aquele estilo morno ou coladeira, não? Estava a correr aquele risco de juntar muitos tocadores que na igreja, que podia desviar de igreja, não tem alguns cantores. Então preferi conservar a minha mesa assim um pouco dentro da igreja e até hoje nunca se vê tocar assim, música tradicional de Cabo Verde assim, naquele causa lá, mas tentar pôr alguns acordes na música da igreja. Então é naquele sentido lá que não te falar que influencia o aspecto cultural, que eu tinha aulas de música clássica ou de pauta acessível assim, mas eu quis que aprender. Na casa assim, vou dizer J, J, não quis ver, mas naquele aprender lá, se ele vem com ele já na igreja, se ele aprender com ele está na igreja. Super. Mas tem, agora tem, mas é mais pouco em relação a. Só está vendo penso eu. Yeah, é fruto de tempo, né? Tempo que está permitindo mais do que aquilo que foi, porque uma pessoa de moça ali que tinha como dentro daquele cenário, né? É aquilo que eu observei que aquele movimento de afirmação cultural que houve na todo Cabo Verde a nível assim, secular, a igreja tinha um certo já assim, limitação na fase que ela, porque para fazer, aliás, houve pequenos movimentos que é o que hoje está valendo, que não está chamando de nós matriz, né? Quem é que faz aquilo lá foi compositores, mas Joaquim Mendes, Antônio Rodrigues, Arnaldo, né? Que esses rapazes lá conseguem fazer então um bocadinho de algo identitário que ao mesmo tempo é cara nem morna, nem coladeira, nem funaná, nem batuque, né? Mas cenário é que está favorecendo muito manobra, né? Então, então acredita, mas hoje está com maturidade melhor para não falar, ok, não tem como fazer um curso de Cabo Verde sem recorrer àquela cultura secular, né? Embora não está fácil, bom, tem sempre que resquícios que está bem, que é normal, mas nunca está entra nele de cara. Sem querer julgar, nesse parte ali, Barlavento, ou Sotavento, estava a cantar estilo morna na igreja, me lembrar aquele música que música eu não queria cantar? Jerusalém. Então. Eu te quero ver. Eu quero andar. Então, esse está a cantar. Se então, música tranquilo, ninguém está a dizer nada. Mas até que a gente São Sendo, quando estava a viajar para Bravo Fogo, estava a gostar. Só que São Sendo próprio, com tantos noites cabo-verdianas, com morna, então estava ela música assim fora de igreja. Ainda que foi, infelizmente que foi pronunciado nada sobre esse aspecto, desde que morna torna património mundial, agora já não é de Cabo Verde, é do mundo inteiro. Mas nota, esperar sempre líderes de igreja pronunciar alguma coisa em relação a músicas tradicional. Na Barlavento também ainda não tem aquela cultura, não era só música, mas também própria língua. Lembrar em igreja sempre falando português, pregando português, orando português. Eu tinha pastores de outros países e é normal falar português para poder entender. Mas mesmo quando que esses pastores vai, pessoas continuam a falar. De lembrar a primeira música, ter que não cantar na crioulo, aquela Nós é Cabo Verde, não? Povo de Santo Antônio é um povo bonito. No cantar na Crioulo de São Vicente. Povo de São Vicente é sempre contente. Povo de São Nicolau. Bom, se não vinho, se comprar CD. Brincadeira. Yeah. E, então, as músicas ali no cantar na igreja, me lembrar um jovem na igreja e falar, pastor, me senti estranho cantar na língua de terra, dentro da igreja, língua de... Então, eu quis fator lá te influenciar, consciente ou inconscientemente, que tem nada de errado na cantar na crioula na Cabo Verde, para quem está lá, um público que entender. Yeah. Quando falar outra língua estranha, tem que sempre traduzir para pessoas para entender. A nós, a nós é um convidado excepcional. Bom, nós pega o programa de nós levar que pronto, minha mãe é caminho, caminho. Eu vou A nós é bom demais, a nós é bom demais. Meninos, desculpa, desculpa ali, câmera desativa ali. Está tudo direito, tudo direito. Bom, gosto de já não volta ativa. Bom, antes de não avançar para a próxima pergunta, pastor, ministra está pedindo música, ministra está pedindo música, dono das músicas. Falando um pouco de próxima música que você vem cantando e já logo apresentando ele. Bom, tinha preparado a maior necessidade, nunca vezes um cantar ele mais escravo livre naquele outro programa anterior. Esse te pedi Jerusalém, para terminar Jerusalém, eu te quero ver. É uma música que tudo inteiro, tudo casamento na Brava, fogo, estava a cantar essas músicas tranquilo. É quem a autoria, é, penso irmão Joaquim, ok, Joaquim Mendes, talvez nunca tivesse tempo de cantar as músicas, Rubem de cantar a maior necessidade. Então, nós Jerusalém, produção. Hã? Então vamos de Jerusalém então, vamos de Jerusalém. Ok, não, não vai uma música que tá lembrado a gente sempre, principalmente nesse tempo que tá cheio de doenças, pessoas com medo. É bom lembrar que mesmo se cansado dessa vida, Jerusalém, Nova Jerusalém, que te espera nós, onde é que tem mais sofrimento. Jerusalém, eu te quero ver, eu quero andar nas ruas de ouro fino. Jerusalém, quantas saudades eu quero ver, sim, face a face, meu Salvador. Cansado estou de tanta dor neste mundo ingrato e enganoso. Ansioso estou e muito alegre pra conhecer esta cidade dos fiéis. Senhor Jesus, eis-me aqui com o meu corpo chagrado do pecado. A minha mão, meu Salvador, e um cantinho nesta cidade dos fiéis. A minha mão, meu Salvador, e um cantinho nesta cidade dos fiéis. Amém. Amém, amém. Nossa, que música ali, minha mãe tá cantando, minha canta era piquenote, mano. Nostalgia pura, nostalgia pura. Meninos, deixar no sub ali. Kuzê ki nhos atxa des múzika li? Porque mi pa mi foi um, um recordação txeu emocionante, txeu emocionante. Tanto tempo longe minha mãe. Bom, bom, vamos partir para a próxima pergunta, porque senão. Não, vamos... Não, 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 não pode, não pode, não. Okay. Vamos lá. É, ministro, no, antes de, antes de no, no, de no termina o próprio programa, que tem como não termina o programa sem fala de nós Cabo Verde, nós cabo-verdianos, certo? É, próxima pergunta, quem querer fazer, que pastor pode começar mesmo, tá bom? É, próxima pergunta quem quer fazer é o seguinte: Brasil, Merca, França, Portugal, e não pode pôr vários outros países, mesmo es tendo alguma influência de lá de fora, ministro, nós é tudo influenciável, tá bom? Tudo ser humano, tudo ser humano é influenciável. Mas mesmo tendo alguma influência de fora, todo país ou tudo, chama-se tudo compositor, tudo músico tem si característica, tem alguns elementos que te identificam. Quando se fala de Cabo Verde, nunca se fala somente crioulo. Porque, por exemplo, a mim, a mim até então nunca se compõe na crioulo. Mas, mesmo compondo na português, tem alguma coisa que te identifica a mim como cabo-verdiano. Pastor Davi, a Buta consegue enxergar esses elementos, independentemente se é língua crioula ou não, independentemente de ritmos, mas o elemento em si que te identifica tanto povo cabo-verdiano como compositor, mas também música em si? Sim, não, não, só está vendo, sim, vamos dizer, onde eu comecei a maior parte tinha ministério, Brava Fogo, Praia. Quando o irmão está canta até hino dinário, qual diz? Jesus tocando? Este canta na portuguesa, é grupo Orion Polo na crioulo, mas tocou-me. Tocou-me, sim, tocou-me. Oh, quanta paz no coração. Então, este polo de estilo de Cabo Verde, este canta português, música de mas quando a Igreja Brava Fogo, está a cantar este, principalmente Brava Fogo, este polo naquele estilo, tipo inclinado para morna, por exemplo, não? Ele te dá aquela característica lá. E aquela que te permite-me identificar aquela característica de Cabo Verde. Que tinha irmãos que saber. E talvez já na hora de começar a falar assim, claro, para pronunciar, por exemplo, oficializar alguma coisa, já que ele é usado, já ele é usado. Lembrar quando dizer pessoal, essa música ali é estilo morna, dizer morna, pastor, que sabia. Mas, independentemente de julgar ou não, ninguém pronunciou oficialmente se é um pecado ou não, mas não poderia ter algum preconceito, não somente em relação à música, mas também em relação à língua na Cabo Verde, na alguma igreja, quando começado de pregar no crioulo, na Barlavento principalmente. Só está vendo, pessoa já está a pregar na crioulo tranquilo. Pastor Domingos penso ajudar direito na pessoa lá no Barlavento, quando o pastor Domingos vai Barlavento, pregasse sermão no crioulo. Alguns irmãos batem arranjar, ganha coragem também para pregar. Então, quanto gente entender que tem problema e em relação à música também é a mesma questão, já na hora de não começar a te pronunciar, a reunir, falar, já não fala até com alguns pastores, alguns anciãos de igreja na Barlavento, e o momento já chegar, nós jovens, se tu compor música, tanto Barlavento, Sotavento, se tu compor música, os jovens que o música sabe, o talento, os meus te entrevistaste também, tem músicas ali, não somente com o estilo de Cabo Verde, mas tem com o estilo de Brasil, estilo de Portugal, enfim, então não me este orientando os jovens, eis o caminho, andai nele. No no dizer dali até ali é possível bai pa pa ka tem um uai a uai também, tchá tudo bai, tchá tudo bem, não. Deve, numa cultura sempre tem aspecto positivo, que, ou seja, quando dizer aspecto positivo é que este que te ferir evangelho. Essa cultura também tem aspecto negativo, que está totalmente contra o evangelho, que Islã não deve negar. E já chega tempo de criar aquela plataforma, não sentar, não falar, pastores, membros de igreja, músicos, e dar diretrizes. A Igreja Adventista Mundial tem diretrizes a nível mundial, mas a Igreja Adventista reconhecer também aquele aspecto cultural de cada país, desde que se refere evangelho. Então, não precisa sentar agora e orientar pessoas e tem coragem. Quando é mariado, não dizer que ela é mariado. Tem coisas que é logo claro. Na Cabo Verde, que músicas, uns músicos não têm, têm vergonha de dizer esses nomes ali, esses nomes. Mas esses nomes já te dizem alguma coisa. Ou coladeiro, ou cochipó, num lado e do outro, aquele nome já te tem logo um conotação um pouco negativo. Ninguém que me esteja a dizer nós. Agora, tem que esse que é praticamente mais aceitável, não me está a dizer, bom, poder, mas é caminho que acabei a dizer aquele pronunciamento lá, como igreja, tem essa instituição, organização, para organizar e pronunciar, orientar jovens que já que tinham música na gaveta, com vontade de sair. Obrigado, obrigado, pastor. Rubem, antes responde, não tá quebra ali esse momento com música, bota cantando música e logo em seguida o povo continua respondendo essa pergunta ali, falando sobre elementos que te identificando como cabo-verdiano, como um compositor cabo-verdiano, um intérprete cabo-verdiano e te identifica a música cabo-verdiana. Então, boa música, depois te respondo a pergunta. Ok, depois ele canta hino de pastor, que o pastor compõe, ele, Calu, Calu Fonseca, que também esteve ali conosco. Hino que chama A Maior Necessidade, né? Então é um hino com cheiro de tudo alguém, então faz ali, pastor homenagem também, que já toca para Tony, para o que é fã de Tony hoje. Então tá dando uma versão ali que é mais agudo, que o pastor está acostumado a cantar. Então a minha é mais para tenor. Então, olha, a canta hino ali para não ouvir também esse bonito hino que marcanteou, porque foi na Campuri de 2005. Lá foi uma fase crucial para mim, para aquilo que me é hoje, porque lá lancei lá minha compromisso com Deus de servir. Então, foi um momento marcante e esse hino, a primeira vez que eu ouvi, até o fato de saber, mas foi composto para o pastor Davi. Então, que lá musicalmente é marcante, né? É só foi música, né? Letra de Ellen White, não? É, sim, você fala de letra de Ellen White, né? Pastor música, ele com o Calu, é. Então, foi um momento assim que musicalmente é marcante, porque ela também foi um daqueles momentos que fez, ok, nós também não podemos fazer, né? Então, a minha está compondo ainda, começa a compor um bocado mais tarde. Então, na todo sentido, existe um hino que sempre no cantava. Por exemplo, em 2010, na Brasil, quando no para Brasil, a mim, Albertino e Manuel Fernandes, não tinha vontade de cantar, não fica sentindo saudade do nosso país, não tinha vontade de cantar hino do nosso país. Então, quando que se convidaram, na oportunidade que não teve, não apresenta para não pôr canta, porque ali foi um hino que não canta, né? E tudo brasileiros perguntaram, esse hino é da onde? E lá com todo orgulho não falou, não, esse hino é de Cabo Verde, é nosso. Então, creio também, Flama, é um prazer enorme. Canta esse hino, compositor para, o musicar para pastor e Calu. Então, é um hino que fica também sempre na nossa memória, né? De tudo, jovens e desbravadores que estão bem agora, ele tá revive esse momento ali também. A maior necessidade do mundo é a de homens. Homens que não se compram nem se vendam. Homens que no íntimo da alma sejam verdadeiros e honestos. Homens que não temam chamar o pecado pelo próprio nome. Homens cuja consciência seja tão fiel ao dever como a bússola é ao polo. A maior necessidade do mundo é a de homens, homens que não se compram nem se vendam, homens que no íntimo da alma sejam verdadeiros e honestos. Homens que não temam chamar o pecado pelo próprio nome. Homens cuja consciência seja tão fiel ao dever como a bússola é ao polo. Quero ser, Senhor, um desses homens que pelo teu poder o mundo iluminar. E pelo teu poder ao mundo iluminar. Bom, Amém. Então ainda assim, não voz um bocadinho grave, como está gripado, mas Amém, é amém. uma composição forte. Muito Alô? bom. Interessante, amém, né? É interessante lembrar naquele campurim que os bravador que sabia. O objetivo dessa música é para se fixar aquele trecho ali. Lema, né? Está pôr tudo na fila, um tras do outro, cada um estava cantando as pequenas letras, né? Costa que tinha. E foi assim que se Perfeito. aprendeu rápido, não? Perfeito. Marcante. Rubem, Às vezes o Rubem está a cantar de coro, se ele está com papel lá. Não tive que guiar porque melodia nunca te esquece mais. Você Só tinha que cabla. letra é uma letra tão forte que às vezes é um pouco de trompe, mas quando o francês está falando, então não põe um cabo ali para guiar, mas a melodia tá fica para sempre. Ah, bom, está muito bom. Graças a Deus. Rubem, então, boa resposta sobre elementos identitários de música gospel de Cabo Verde, tanto na música quanto na música em si, quanto na compositores, na intérpretes. Então, acho que o pastor David já responde tudo, acho que é mesmo um bênção ouvir declaração de pastor, porque isso tá sinaliza, né? A mim que é pastor ainda, ele tá aspira a ser pastor, mas ele tá acredita, antes de responder diretamente a pergunta, ele tá acredita também exatamente o que o pastor está fazendo que não precisava, que é líderes de igreja, né? Que tá começa desde pastores até anciãos, diretores de música, que tá pronúncia, né? Que tá fazendo uma reflexão sobre essa temática, né? E tá pronúncia, para que nos dá luz verde para nós jovens, né? Que é moda o que tá acontecendo na educação. A horas que você crê que o filho, passa a concha de coisas que você crê educar, ou seja, você crê mostrar o norte, então bom tem que ser primeiro a fala com ele. Então, tá acreditando o que o pastor está fazendo, ele que ele quer caminho, mas não só o pastor Davi, mas também a própria liderança atual de AIAS de CV, de Igreja Associação Adventista na Cabo Verde. Né? Nós, enquanto associação acima, não temos recebido um feedback, chama assim, um parecer positivo, um parceria, um apoio institucional de AIAS de CV, o que tá mostra uma igreja está aberta, está preparada, está com esse sentido, né, de apoio e de dar, então, um contributo para que Nes novu fazi ki nu sa ta odja li di nos múzika na Kabu Verdi, múzika adventista, pa ki nos tudu nu pode nton sabe, ok, kel-li ki é norti, kel-li ki é kaminhu, nton, sima pastor fla, nu ta anda pa el. Nton, mi N ta pensa ma kilu ki nu pode fla li, pastor dja fala tudu, é ki nu ka pode disosia até mesmu nen kultura, nen identidadi di un país ô di un povu di si própi stória, tantu stória kultural kuantu nu pode fla si kel stória a geografia, kel a geografia, né? Isu nu ta odja dentu di Bíblia, né? Porque, por exemplo, génerus literárius ki nu ten dentu di Bíblia é génerus literárius kontemporâniu di kes autoris bíblikus, né? Isu ta signifika ma propriamenti Deus e ta permiti, e ta lida ben ku isu di ki propriamenti kanal umanu E dexa si propi rastu na na kilu ki e ta porta na, ou seja, mi é múziku, Deus ta permiti ki N ki nha kultura perpasa na nha múzika ki N ta lova-l. Purke Deus ka ta ka ta muda kila. Nu ta odja, pur izénplu, na na stória di Israel, nos ate oji nu ten riskísius, pur izénplu, Páskua ki nu ta selebra, ki enbóra Jizus da-l un otu signifikadu, mas Páskua é un fésta ki ben di judeus. Né? Mas hoje o mundo inteiro cristão ta celebra Páscoa, mas é um festa ki ben di cultura judaico. Então, aquilo ki ta mostra ma ka ten mal nenhum di nu usa nos cultura. Sima N fla, mi mi N ta difendi ma para além di kel cultura secular ki nu ta bebe nel sempre, mas não di forma exacerbado, ma existe um cultura tambe, se N fla assim, um cultura gospel ou um cultura sacro di Cabo Verde. Né? Modi ki nu ta odja isu? Basta ki nu pega kel matriz ki ben di Joaquim, di António Rodrigues e kes otus, né, ki N sa ta ser injustu li porque es é txeu, aliás, acima sta atrás di es pa nu konxe-s, pa nu konxe tudu kes omis li ki talvez alguns deles sai ma ta vive na Amérika, né, otus ta vive na Ilha di Sal, ki es da grandi kontributu ki nu ka tene ses rejistu li. Mas nton pa fla nton ma kela é mas normal. Agora u ki pastor fla li tanbe ki N ta korobora é ki nos nu ten ki sabe ma múzika ki nu ta faze é un múzika pa lova Deus ku nos propi vida. Nton si nos nos propi vida ta lova Deus, nton nu ka pode mustura kel múzika ki é fetu não pa lova Deus mas pa Dja N fla si, pa onra i glória di ómi, kes múzika la nu ka pode traze kes riskísiu di ses la ku tudu kel akilu kel marka, né? Nu ka pode traze-l pa nos pa nos anbienti, nu ten ki dexa-s la mesmu. Nton kel-li ki jóvens ten ki fla, ok, mo na undi ki N ta ba inspira? I un kuza dja ki nu pode ba ta fla li sin, ka ten komu bu fla si, ok, N sa ben obi, N sa ben pega kel konpozison pa inspira. Un bon manera di bu livra di ta inspira na kuzas ki ki é ka di nos kultura, o ki é ka kel ki nu ta nu ten ki kanta pa i Deus, é nos joven odja ma es ten ki ta obi mas musikas di nos anbienti, ta fla si, mas musika gospel i sakra. Si bu krê produzi, pamodi nos nu ta nu ta tra pa fora akilu ki nu ta obi. Nton, si bu krê tra pa fora bons kuzas, nton pasa ta obi más ténpu kes múzika ki ta idifika. Envês di bu sta ta obi otus múzika, nton bu ta obi, si bu fla, ok, N krê inspira pa N faze un múzika di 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 kel tradison tradisional di Kabu Verdi, mas tradisional gospel. Nton pasa ta obi Tony Martins, ta obi Pastor Davi, ta obi Michel, ta obi Cláudio. Pamodi ó ki bu obi-s más ténpu, i si bu obi tanbê di otus kultura, kómu Brazil, Amérika, otus país, la bu ta inspira. Má si bu ta obi más kizomba, aí N ten ki ta fla-u ma bu ta kuspi sô kizomba, ka ten kómu, né? É. Bom, perfeito. Perfeito comentário de, tru, de Trunhos Doce. Minis, nu sa ta caminha pa reta final di programa. Mas eh, N kria ki pastor terminaba nós com música. N kria ki pastor terminaba nós com música, já que ele é o convidado. Rubens, a boa especial também, Marco. O pastor, pastor está ali hoje para bem, para bem eh, abrilhantar ali. Então, ele está bem trazendo um último música, mas antes, se não falar, não sabem, termina com as músicas. Então, gostava que Rubem dava se considerações finais. Uh, uh, depois pastor ta da si considerações, si considerações finais e assim nu ta despide de tudo nós que participa ali conosco. Nu ta agradece nós audiência, nu ta agradece nós que compartilha, nós que marca amigos, nós que está ali, que esteve conosco. Desde primeru temporada di lives ki nu faze ki é Pioneiros, desde primeru primeru episódio di Pioneiros até hoje ku segundu temporada di CV Gospel, ki nu txoma-l di CVG, nu ta agradese nhos bastante pa nhos audiência e nhos kontinua ta apoia trabadju di Acima. Sima Ruben mostra li ben klaru, bo bu ta tra kel ki bu sta ta poi. Então ka ten komu. Então si nhos kre pa ki múzika na Kabu Verdi evolui más ainda ou alkansa más lugaris ainda, nu meste di nhos ajuda. Nhos konpartilha, nhos marka amigus ki nhos konxe, konpozitoris, intérpretes ou amanti di múzika, não importa ken ki bo é. Adere a Acima, djunta ku nos porque Acima, Projeto Acima, Associação de Associação Cabo-Verdiana de Intérpretes de Músicos Adventistas, é de nós tudo, é que é somente de um grupo de amigos na Facebook, é que é somente de Ruben lá na França, Emily no Brasil, outros lugares que não tem também alguns apoiadores e membros na América, entre outros na Cabo Verde, entre outros países, é que é somente de nós, acima de todo mundo. Esse projeto ali é para Cabo Verde. Então toma isso como um causa, não como, sabem junta num grupo de amigos, não sabem junta com num grupo de, não associação. Toma isso como um causa, e é causa de Deus. Então, cabo esquece, continua te apoiando, compartilha, comenta, manda para os amigos e sempre, sempre está ali conosco para que nós conteúdos, porque um dica ali, rapidinho, um dica ali, quanto mais nos comenta, quanto mais nos curte na lives e na vídeos, quanto mais nos compartilha, Facebook te entende, mas esse conteúdo é relevante. Esse conteúdos é relevante. Então, é nós que sabemos fazer com que esse trabalho expande. Então, nós faz isso porque nós também ajuda bastante a Cabo Verde em si, tá bom? Então, essa é a minha consideração final. Meninos, muito agradecemos bastante de novo para a nossa audiência. Ruben está despedindo de nós. Logo em seguida, pastor está despedindo de nós e não termina live com uma música de Pastor David, tá bom? Um grande abraço. Ok, Yane, muito obrigado por esse bom apelo ali, que realmente está encaixa perfeitamente naquilo que é a mensagem que nós turnos está ali, nessa live, né, de um apelo para que tudo nós engaja. Minha consideração final é agradecer tudo músicos de Cabo Verde, não só públicos, né, não teve comentários muito contribuidor para essa conversa que não teve ali, o que tá mostra mas tudo nós membros, né, de igreja, nós amigos, nós músicos, esse tem assim sempre algo a contribuir e que tá, acima que tem como avança sem nós. E é por isso que tá aproveita para falar, mas em breve, né, nós também tem aquela ficha de inscrição que nós tá distribui para que tudo quem é que está interessado na engaja nessa causa, se Mariana já falou, para poder inscrever na associação. Mas também queria falar, mas dentro em breve, nós também conversa com toda a comunidade de Cabo Verde que está espalhada para o mundo inteiro, para que não pode estabelecer aquele trabalho lá. Eu queria agradecer não só ao pastor Davi, que está ali enquanto pastor, que está representa a instituição de igreja na Cabo Verde, mas agradeço também liderança atual de Associação Adventista na Cabo Verde, porque esse tem sido, sim, ainda que não está numa fase embrionária, mas esse tem mostrado nós esse apoio ao projeto acima. Então, te agradecer. E, pode fi, Santa Fé Músicos, nós não precisa fazer uma campanha massiva de divulgação de nosso conteúdo. Então, o que nós pedimos é que nós divide, talvez, 50-50, para aquilo que é música que nós está ouvindo e aquilo que nós está partilha. Se você está ouvindo tinha música gospel, começa a dividir 50-50. Começa a inscreve no canal de acima para ouvir músicas também de nós, como não tem ali músicas que já está ali, que as lives ali, não tem músicas que não está permanente, então partilha e ouve também as músicas. E não só, mas também de nós, mas se a nós é música e acima está pedindo os vídeos, nos vídeo é importante, porque é com os vídeos que nós também divulga tudo aquilo que é talento, que é músicas que não tem. E cima eu não falo, eu estou dando força. Meninas, acima é cada meu, é cada Yane, é cada pastor, é cada ninguém. Acima é de nós tudo. Se nunca junta mão, nunca demora mais tempo para não fazer esse trabalho. Então, nosso apelo é que tudo nós não podemos engajar nesse movimento ali para não avançar as obras. Antes, pastor, fazer consideração final e canta música, Tem um Samuel Silva Lopes ta pidi, dja manda ali comentário, dja fala, Yani pidi pastor pa canta música de ilhas. Então, pastor, agora tem um desafio né, entre músicas que vou preparar e músicas que são pedido. Então, com bom, fazer considerações finais, de já te agradeceu também para a presença ali e fazer considerações finais e assim não termina com a música. Ok. Ah, bom, desconfio mais ou menos que ali a música que Samuel te pedi. Já não falei liceu sobre Barlavento, Sotavento. Samuel lá na sala, no Barlavento, mas ele de Sotavento. Então, que tem história ali de divisão entre nós. Nós é um povo, nós é uma família que tem importado na América, os vem da América, Europa. Aliás, Cabo Verde já está cheio de estrangeiro e estrangeiro está cheio de cabo-verdiano também. Então, é uma música que não fazer, como pastor um viajar pastor de Cabo Verde, conheci um pouco povo de São Vicente, povo de Santo Antão, povo de São Nicolau, Brava, Fogo, cada um tem uma característica especial, mas no fundo nós tudo não tem essa característica. Por exemplo, esse falar que o povo cabo-verdiano é o povo considerado mais bonito do mundo, quer saber, mas acreditar que aquela beleza interior é que te reflete na nossa fisionomia, não levar essa alegria, e nós que é cristão, adventista, não levar aquela esperança de volta de Jesus, esperança de vai para o céu. Então é aquela música ali, nós é Cabo Verde, nós é filho de Deus, nós todos nós irmãos, e vou aprender, vou poder cantar conosco também. Povo de Santo Antão é um povo bonito. Povo de São Vicente é sempre contente. Povo de São Nicolau é educado. Povo de Ilha de Sal é corajoso. Mas nós tudo um só, nós formar um povo unido. Chegar pra linha no morro, ou bem cantar as músicas junto. Nós é um só, nós é um povo, e nós família é mima boa. Nós é café, nós é filho de Deus, e nossa esperança e vai passar. Povo de Boa Vista é tudo inteligente. Povo de Ilha de Maio é trabalhador. E povo de Santiago é um povo forte. Povo fogo e brava, memorável e sincero. Mas nós tudo é um só, pode formar um povo unido. Chega pra ali, meu amor, não bem cantar as músicas junto. Nós é um só, nós é um povo, e nós família é mima avô. Nós é Cabo Verde, nós é filho de Deus, e nossa esperança e vai para céu. O criou da ser, tá na terra de estrangeiro, de estrangeiro ali, na nossa terra Cabo Verde. Nós é um sou, nós é um povo, e nossa família Sima bo. Nos é Cabo Verde, nos é fidju di Deus i nos speransa nu bai pa séu. I love Cabo Verde. Amen.